Wah, lihat teman. Di sini ada mobil bus polisi ya. Wow, lihat, keren sekali. Ayo kita masukin ke wadah. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman, di sini banyak sekali mainan mobil-mobilan ya. Ada mobil McQueen, ada mobil truk oleng, ada juga mobil bus sekolah. Nanti semua mainan itu kita masukkan ke wadah ini ya. Mantap. Ayo kita mulai kumpulkan satu persatu. Ambil yang ini. Ini mobil truk tangki Pertamina. Warnanya biru. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mobil balap F1. Mantap. Masukin ke wadah. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil tangki. Keren. Taruh sini ya. Ambil yang ini teman. Di sini ada mobil dump truck. Mantap. Masukin ke wadah. Kita ambil yang ini ya. Di sini ada mobil McQueen. Yaush. Keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil bus. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil tangki Pertamina. Wow, keren sekali ya. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil truk tangki. Wow, lihat teman. Keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil dump truck. Wow, mantap. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini. Wow, lihat. Di sini ada tank baja. Mantap. Masukin ke wadah. Kita ambil yang ini ya. Di sini ada mobil bus telolet. Lihat, keren.
masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil truk towing. Lihat, keren sekali ya teman. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil truk oleng. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Wow, lihat. Di sini ada beko pengeruk tanah. Mantap. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil bus sekolah. Mantul. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mobil Jeep Hummer. Mantap. Masukin ke wadah ya. Wah, lihat. Mainannya sudah terkumpul ke dalam wadah semua. Kita lanjut besok lagi ya teman. Dadah.